Mathaine ma rũcinĩ, famĩlĩ ya mũtigairĩ Dan Muigai habanĩrie thibitarĩ wa Naivasha sub-county na Matokoya igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ gĩkuũ kĩngĩgirĩrĩkire. Mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ ĩrũgamire kwa ihinda o nginya atungati amwe a arũaru kwĩhitha wabici-inĩ ciao magĩtanyaga borithi rĩrĩa ũhoro ũtumũkire atĩ Dan Muigai wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na ũrĩa ũkoretwo na mathĩna wa kũhihia na kũhaica thakame nĩ ahoreirio macini thutha wa kwaga ciringi 10,000 cia utungata wa mbere. Hata hizo pesa ndio hizi 10,000 bado ndio hizi. Nikakuja nazo nikamwambia pesa ndio gani? Ndio hizi. Sasa tukiwa pale akaniambia wewe ngoja kidogo. Kamwambia nitagoja namna gani na pesa ndio hizi, ikiwa ni ambulance, ikiwa ni nini, simuniambie kama iko kitu mnataka kuniandikia, simuniandikie alafu hii mambo tumalizie wapi? Sasa nikamwambia ngoja hapo nje, nikatoka nikaenda pale. Tukaketi pale, kuketi pale nikaona sijaridhika, tukarudi na kijana yangu huko ndani. Tukaona venye yako sio mzuri. Ndio tulitoka tukafuata daktari huko. Yeye daktari tulimfuata mpaka huko ndani. Wakati tumefuata tumekuja naye mpaka wapi hapa. Kaniambia wewe wacha kunisubua. Kuringana na mama we Stephen Muigai, family yecokaniria ndinahota gucanga ciringi 10,000 hau na hau gukirikana atungati aya marikire kuhuthira ciugo cia kinyururi kuri nyumba ino. Mtu kabisa hata kama ni private atahudumiwa, anafaa kuhudumiwa, baadaye adaiwe pesa. Sisi hatujakataa na pesa, hatujakataa na hizo pesa wanataka, ama zile pesa wanauliza hatukukataa nazo na tulizilete. Kwani hiyo hospitali iko namna gani? Paka mtu amekufa. Ithe wa Muigai atetetie itua rĩa kũhoria mashini ya rĩera akiuga gĩkĩ nĩ gĩko gĩtarĩ kĩa ũmũndũ na rĩu arenda arĩa mekĩte ũmathitangwo. Nilikuwa nauliza media ama niulize serikali, huyo daktari akiwa hapa akuje aongee aseme kwa nini alimtoa kwa mashini kama hakuna 10,000. Na ingawaje watu wote wangekuja na watoe 10,000, hakuna mtu anamuuliza. Yangu ni mtoto na siwezi funika yeye kabla sijajua huyo daktari alikuwa anataka nini na mtoto yangu. Sitakubali, mtoto ni wangu mpaka nipate haki yangu kabla kufunika yeye. Kuringana na mũrũgamĩri wa thibitarĩ ũyũ Dr. Bernard Waroi ũrĩa ũkinyĩirwo na njĩra ya thimũ, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gũtaũkwo gĩtũmi gĩa gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.